Agyaman tayo iti apo ta sa tunggal may sakit adat tayo manan iti dahito nga kidlaong o iti pagtaingan ti Alvaro family. And yaman pa iti apo ta nasalat tayo na ano din nawaya kapag itinagan niya po tayo ng Yesu Cristo. This is alive, alert, enthusiastic. Amen. Kasi naroon na ako mati ito paano na narigta. Enthusiastic. Yeah. Kat yeah, gaman tayo iti apo ti manual daw. Nagtrabaho tayo ko at nasaluat tayo at lagi tinasaksakit pero agyaman tayo iti apo ni apo Diyos iti manakabalin unay na iso iti mangagas tayo mangmangkit iti piksa tayo iti tunggal aldaw tunggal kanito. Amen. Ket ikarahag tayo dan dito ken managet unay nga Diyos ikaapo nga puplayan ti kinambag ken kinamanagayat udno unay Diyos naayat ka, managparabor. Agyaman kami apo ti inaldaw-aldaw nga pamendisyon mo kada kami apo. Agyaman kami apo iti panagprotector mo kada kami iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Agyaman kami apo iti panakabalin nga daram. Lord, agyaman kami iti dati nga gundawan ni nga natipon-tipon man yan apo tapno iti kasta agadal kada kiti sasaom and bendisyon ng apo digiti puso sa tunggal may sa kada kami. Lord, bendisyon ng apo digiti panpanunot mi nang nangro na apo iti usarami ti dito nga gundaway apo nga mangiburay-buray iti sasaom dawatan mi apo ti pamulot mo sa man nakabalin nga daram. Lord, iyawat ni amin iti aramid mi ken ka kada ito yung kanito. Iti kantahin kami kantain to worship you, Lord God, in spirit and truth. Father, we thank you indeed, Lord God, and we welcome your Holy Spirit into our midst. Kasi kalayang apo ti may daydayaw, kauranain na. Itinagan niya po may Jesus dawatan namin na ito. Kita yung arad nga, agragraksak nga, dayaw iti apo kakabsat, kantaan tayo man iti, kanta nga kuna na evermore, kat ragragsakin tayo iti mangiday dayo kini apo iti dayo nga kanito. Amen! Woo! That is good! Your name.
continue singing that song, Hallelujah to the Lamb. Ni Apo Diyos iti may daydayo, iti biyag tumunggal may sa kada tayo. Amen. Lord, I stand in the midst of those in every tribe and tongue. We are your people, redeemed by your blood, rescued from death by your love. There are no words good enough to thank you. There are no words to express my praise, but I will lift up my voice and sing from my heart with all of my strength. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. Every tongue, every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb of God. Verse 2. Lord, please stand by grace and presence. Blessed by the blood of the Lamb, we are your children, called by your name. Humbly we bow and we pray. Release your power to work in us and through us till we are changed to be more like you. Then all the nations will see your glory revealed and worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. Every time, every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb of God. Every knee shall bow. Every tongue confess that you are Lord of all. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. Every time, every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb of God. Giving praise unto the Lamb of God. Giving praise unto the Lamb of Udno Diyos nga sikay ti may daydayaw iti biyag tumunggalmay sa apo. Amen. Giyaman kami iti kinembag mo, giyaman kami apo iti ayat mo, giyaman kami apo iti diagresat o Diyos nga kinasaya at ken kinaimbag mo tumunggalmay sa kada kami. Sikay ti may daydayaw ti biyag tumunggalmay sa aghari ka apo iti biyag tumunggalmay sa kada kami. Ket o Diyos, as we hear or listen to your word tonight, Lord God, lupatang daging puso mi o Diyos, tapno
kasta Apo, kahit maawat mi, nagiti masasaong kat pagbiyagan mi Apo, iti na Kristiyano mi. Thank you, and we bless your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Madaydayaw iti Apo ete nga kapsat ti maminsan pa nga gundaway umay may kablaaw ti tunggal may sa kadagiti datto uneg ti pagtaengan ti kapsat mi kastamot kada kayo nga buybuyag dingdingeg amuken patye kadakkel manen ti aramidan ti Apo adda dagiti tao ti Apo ket mabaling nga pagsarmingan ti biag mabaling nga pagbulidanan ken mabaling nga pagbatayan tayo so idaydayaw ti Apo ket tangarabi ka kapsat ket kumunapay ket isu ti panangidaya tayo ti Apo kadagiti nagbabaatan tayo agyaman tayo ti nadanunan manen iti panaglilinangan tayo kas iti Apo lang laeng iti maitag-ay ken may sapay kakabsat ket birthday ni Brother Albatata say no nagkamaliket 54 nan pagpabasitin na mo sige ka Sakit no panpanunutan nga kabsat ket 55 kunta 1967 na yan na 2002 no ray no kasta ket agyaman tayo doble 5 dayo ti Apo wan nga kabsat intay nga rod iti saw ti Apo ket iti tayo basaan iti Lucas daytoy nga pakasaritaan ni Marta ken ni Maria ket ammo tayo manipud kadagiti ubing tayo ammo tayo nga isuda ket kabsat ni Lazarus. Di tayo amon sino ti inuuna kadatwada. Adda ka Bibliyahan ng baga dyan who is the elder and who is the younger. The older. Di tayo amo basta ti amo tayo kakabsat ni Lazarus. So dito kakabsat nga mapatudon. Di mo ko natin no inaunaan iso ti agtaripato ti uneg ti balay. Ag ti inaudi so dati kasla na namnam ayda di mat. Kasi dito amo tayo ana. Manang babaonen ading agtugtugaw. Isjay. So, kuna tayo ti Marta pay ket adu pakakumikuman na. At medyo bababaen tayo ti papel na no alaan tayo ket saan gayam. Ditoy awan imbaga na ngamin dijay nga sika Marta ket kastoy ka hanem baga ni Apo Jesus isu maadal tay madamdaman. Nagbayag ko adalan daytoy kas may sa nga inaunaan i-base ko dahil di biyag ko ket adu pa ka kumikumak ngamhang kumaliwayan dagi talaga para iti Apo ni Marta kabsat hanan naliwayan ngum si tay ngami ka judgmental tayan Marta dayta kanayon ta kusina itay kaagyaman ka dati tayo adati kanen tayo di mat amen dayta ti papel ni Marta tay ko na kun hanga amin ket Marta okay. Intay nga rod, basahin kakabsat manipod ijay Lucas, kapitulo 10, versikulo 38, ingana iti 42. Kunana dito sa uti Apo, 38, bayat ti panagdalyasat ni Jesus kandagiti adalan na. Dimtingday ti maysa a baryo, sadyay at may sa babaeng agnagan Marta, anang sa nga ilikin kwada iti balay na. Amoy ti kaya nang sa ti Marta. Balasang. Di English lady ko na jay. Okay. Adda kabsat na agnagan Maria nagtugaw iti sakaanan ni ti Apo ket nagdingeg iti panursuro na. Okay? Gapo, tamaringguran ni Marta, si maringguran, adu pakakumikuman na ngamin, ta simpre, mo tayo kat isungatamot, iso ti ministry na. Ngamahan baga dito yung adu pagproblemaan na. Maringguran, namoy no maringguran, kaya nang saun kat, mabalin siguro, kaya namot dati kadangdanggay na, ajib ubran na. Okay. Okay. Gapo, tamaringguran ni Marta, iti panagsagana na napan ken ni Jesus. Apo kinunana awan kadi anyaman na ken ka abay anak ni kabsat ko ket sisak tagsagsagana
Siyempre, ling-ulingot siguro, hindi pa nakadigos, kat masapul mo't ngumay maki-Bible study. Dikit din. Umay mo't maki-Bible study. Kat, siyempre, di pa inalpas, tapno da pagsasangwan. Tarusan tay kadimot ngaming kakabsat. Okay. Ibagaman kin ko anak tulungan nak pastor, kunana kumakin ni pastor. Insungbat ni ti Apo Marta adula amin na pakaringguram kunana mo ni Apo Dios. Ni Apo Jesus. Ngamay sa laeng ti masapol pinili ni Maria ti kasayaatan ket saan to maikat ken kuana. Okay. Pinili ni Maria ti kasayaatan. At damot puntos na dito'y kasayaatan. Okay? Ket saan to ang maikat ken kuana. Ngem kitaan tay jibun una nga bersikulo kakabsat adda ko matipan nakataros tay ti jay. Okay? Nga so nga ti adult tay tata amen, ti adult tay tata ket may panggep iti pakakumikuman wenno business. Pakaringguran wenno business. Okay. Paknitay pa lang rod dayta, ten tayo ijay adult tayo. Iti pakakumikuma wenno pakaringguran kakabsat wenno pakaabalahan nga kuna ti Tagalog ket kuna na or ti English the business is the easiest enemy's tool to steal your life from God's presence. Dahito ti kaalistuan kunana jay nga weapon wenno iso ti aramaten ni kabusor tapno kasta magundawayan na nga takawon ti biag mo manipud ka ti presensya ni Apo Dios. Business. Alaen tayo ijay termino iti biag tayo. No adu dagiti pakakumikuman tayo kas pangarigan laeng naadik ka ti teleserye. No naadik ka kas kung ibaga nga nguno another nalaglagan nga panang patay ti kuya. Kas ano ate maliwliwa ka wenno nairuam ka kuma nga agbuy-buya ti teleserye giti love story ti Korean love story or dagiti pelikula. Ket ijay kakabsat nga matakaw kunana the easiest tool that the enemy kunana jay iso ti gundaway na mangtakaw king kadya presensya ni Apo mapukaw jay baram nga kankanayon nga daydayaw iti Apo kapuda adameten ti kaagaw na naagawon di panunot mo. Ang kukurang hangkag bubuya ata dayta ket ato yung example na kana tayo mamhati ak nga no ti Bible study ket adda maadal tayo tanga sangarog ko nagtatayen pagsarmingan iti biyan isa o ti Apo. Okay. Hindi mo nga malasarming kayo. Okay. So, kung natin tatay business is the easiest enemy's tool to steal your life from God's presence. So, business is the enemy of. Okay, kang kayo kakabsat iti sumagmamano nga example how business is the enemy. Okay, number 1, business is the enemy of encouragement. Iti ado nga pakakumikuman ket isu iti mangagaw kunana toy iti encouragement. Ano ti Ilocano ti encouragement? Panangalukoy, panangpapigsa, iti nakem. Pas diyan na. Ngamin, no busy ka kabsat, ket mapukawan, iti panangalukoy mo, panangpapigsam, iti padam nga tao, iso dahi ko na diyan no time to sit down. Awanen iti tiyempumon nga agtugaw, kahit nasawan, awan iti tiyempumon nga agrelax, awan iti tiyempumon ura si ka mismo tabagim. Imbis nga papigsam tabagim, nung kuma, at ado di tiyempom kumangamang papigsa di bagim, I'm blessed today, I'm very qualified today, I'm strong today, I'm healthy. Tatangal daw, I'm going to find something good. Agi di kumaamin, tatangal daw Apo, it's a spiritual gleaning. It's a financial gleaning. Adila one gleaning ka gather ka ket amo yun ni Ruth idi panagpidot ti dawa iti trigo no pagay. Nga anak ko na ni Boaz
Anyo unay, kunana, ako po mangitidda kayo, tapno adda iti, i-gather ni Ruth. Di mo kunana. That is financial gleaning, spiritual gleaning. Agpidot ka. Kunana, jay, tudtud. Tabali di tudtud aja. Agtudtud kas lang, tagkuhan sa aja yan, kas lang agwan. So, mabali, nagtudtud, ag-gather, ag-gleaning, okay. So, dagiti ang positive. Busyness is the enemy of encouragement. No time to sit down, no time to lift up a friend, no time to strengthen a friend, and no time to gather up. So, gaputi pakakumikuman, adu unay, kapag nga pakariribukan, awanen, iti tiyempom, nga mangpapigsa, mangparigta, iti maysa nga kabsat mo, wenno iti pagayan mo. Dayta iti maysa nga kalaban wenno mangiyadayo gapu iti busyness. Okay, encouragement. Number 2, busyness is the enemy of happiness, peace, and joy. Iti pa maysa pa nga kalaban na kapsat. Because if you are busy, it steals your joy. Takawon na iti rag-ukon ragsak. Gapo itip adu nga pakakumikumam nga inainlubungan. Busyness. Amutay kakabsat, no busy ko na tayo na adal tayo mutan. B-U-S-Y. Anak ko natin tayo? Busy under Satan's yoke. Being Being. under Satan's yoke. Kaya nga sa uwan, kakabsat ni baga tayo nga being under Satan's yoke, it doesn't matter, ay hanakayat na nga sa uwan, nga daytoy kakabsat, ket kaya nang sa uwan, ket hana nga inted ay to ni kabusor. No dikit di ko na to, means the busyness means it rob your intimacy with God. It rob, takawon na, dyan na deket nga relasyon nyo kini Apo. Or, it rob your relationship with God. Takawon na, dyan kunak matatayon, dyan relasyon nyo kini Apo. Sapay, tamo tayo, baga tinakaw na. Because you already had a relationship with the Lord. You already have a intimacy or relationship with God. Isu tatta agaramid iti kinabisi wano adu nga pakakumanta ko natin tatay the easiest enemy's tool to steal your life from God's presence. So mabalbaling nga kabsat saan tayo kumagbalbaling nga kasjay. Ngam madam tama itid ko kada kayo iti the positive result of being the life of Martha. Okay, the positive result. Another one, kung ano tikap sa busyness is the enemy of freedom. Ampay mo nay, ta panakawaya-waya. Ampay na, ta enemy na pati waya-waya. Yes, because if you are enslaved of your busyness in this world, you had no rest. Awanan iti panakay na namon. Takasano ngamin. Madi kamot nagsarasardeng nga kapapanunot. Number 1, kasano nga taapo, tagpawak nang, kasano nga taapo, tikastoy, at dakayat ko nga ta, kasano nga ta. No freedom, ibagada dyan, I want the freedom mo nga agdayaw iti apo, I want mo ti rest mo, because it steals that thing. It is the busiest. No relaxation at all. I want the relaxation mo. Do you think busyness is good or bad? Of course. Hanga napintas. Okay. Another one, next, busyness is the enemy of focus. Awanan, hang ka naka-focus. Focus mo ide?
I'm going to serve the Lord. God, I had a calling. Idi damo nga amo kinayapog kata-kata. Ha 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 hallelujah. Kung gano'n. Idi kon awam mo sa bali mo na. Iti uray na anak ko am kasjiti kang kanta. The joy of the Lord is my strength. Kung kunami di ka, tatama di ka nakafocus on because of your busy. You lost your focus because you are so busy. Then, this is the thing. This is the question that you're going to ask for yourself. What is the work that only you can do? What is the work only you can do? Awanan. Ano di work tatang maaramid mo? Awanan atang kasanukot napukaw mo, focus mo. Then another question. What are the things that only you can do? Thing only you can do when you are busy. You focus mo. Awanan. Awanan. The work, the things. Awanan because you lost your focus because of your busyness. Don't let many things distract you from the one thing. The one thing. What's the one thing? The busyness. Do not let many things distract you from the one thing. And kuma kakabsat. This is the question that we're going to remember in our life. And then, you are the only one who is in charge of your relationship with Jesus. You're the only one. Hamunga hangka mangi agsansanggir ti sa bali. Hangka mang namnama ti sa bali. Uret at damot ni bakit ko mang palpalagip kanya. Uret at damot ni tatang ko nga mang palpalagip kanya. Saan ka mang namnama? You yourself, you are in charge of your relationship with Jesus. So do not lose your focus of being busy in this world. Another one, busyness breeds a victim mentality. Kikitak to today to. So kuna nagyayin lawag na you are either for me or against me when I'm busy. Alaan tayo dito victims mentality. Like for example, no dati yung nagtipagtaanghan tayo, anang katasimang patigiti anak tayo gaputi school. But you still busy browsing your let's say your iPhone, your iPad, or your laptop. And then, makitungtungtung tanak mo, Mom, how's your day? Fine. I'm fine. Kung kunam. Mentality. Victim mentality. Anong to? Mom, you're not listening to? I'm listening. Yeah. How's your day? Kung kunam to mainang mo, ngam sa bali, di mentality na he's focusing on the iPhone. The gadget. Handa nga ikukwadya anak na. So that is the time you are either for me or against me when I'm busy. Of course, people say against ura di anak mo, against ka di anak mo na ma-distract ka na dyan aramido mo. So the time is dyan nga mapatanor no kwa iti agbugkaw dagiti dadakkulon. Nakatagtagari ka. Kasi siyempre, that's it. Breeds. Kung na jakas lang ako na breeding na ko mapangka ko breeds kaya nang saong kas lang malahian. A victim mentality. So, either you're for me or you're against me. So, no kahit mo for me ka, kakwa kayo, di parehas kayo. Di parehas kayo. That's why many people right now, no ni tatang, kadagbubros ti ko na uray mo ni anakon. Awan, this is the time that everyone who has a gadget, they're so quiet inside the house kasi awan iti tao. Idi awan ti kastay na nagriringgur ti bingaya. Gaayam da. Kikinamatan da, awan tataon sapay ti hide and seek tatan. Wan tatawanan nagulimot da si ma'am, nagulimot da. Everything was so quiet because they're so busy. Makita tayo latta. In my job, talo ti anak na, nag-quiet na. Kanya-kanyang salot. Yes. So, that is the time. Business. Next,
Busyness is the enemy of empathy. People become distraction to your list of things to do when you are busy. See, distraction. Ma-distract da, dagiti listan, dagiti banbanag. Kuna na jay. Kaya da aramiden, no iso dakat busy da, ma-distracten. Namumya no ag order da pati Shein, ag order da pati Amazon, ag order da kasto, ma-distract da busy da nga ron. So, enemy of empathy. Nobody cares how busy you are. No one. Awan mo tiko ka, no busy ka? Awan mo may balbali ka? Tikite? Awan. Da ka babaan da kalata. But it breaks the bridge of your relationship. Atan, madadaulen, itirangtay, itinapintasan nga relasyon. Awanin di samitnan. Ide inang anak ti nilutom naglintak ti kamuti anak ko may kamanganan sing inistoryada iti tatawanan mangmangan pa jubing ko kunana di na pi mananana mo kunana to tabale di na nanana mo ta kasano ket pumida kastalatan it breaks the bridge of your relationship dadaulen na itirangtay iti relasyon narigat ton nga mabukulan. Yes, busyness is a deadly sin. Yung kung nakatayon. Deadly sin. It means it will rob your intimacy with God. So, di ko natin tayo muna natatayin. Okay, so busyness. Ayatin nga kabsat, saan tayo kuma, nga kastoy, nga ado dagiti pakakumikuman, pakariribukan, pakadadaulan iti panunot tayo. Ikatan tayo kamsat tapno kasta, ma-restore, the encouragement, ngayon ni Apo kada tayo digiti, aramatin ni Apo Diyos, tapno mang papigsa ti tunggal may sa anati ko na jay, ti panag-umong, kiso ti panagpapapigsa, iti tunggal may sa saan tayo gululimo, kabsat. May kadwa, diti kakabsat nga mabukol iti ragsak, mabukol iti rago, ken mabukol pa kakabsat iti kuna tayo nga talnaw no linak. No saan tayo unay nga ado ti pakakumikuman nga nainlubungan. Kunaktat tayo dahito nga business kakabsat ket nainlubungan. Hanga di business mo nga paa nga pan reach out, ag mission, dahito ket sa bali nga busy. Okay? Tartarusan tayo kung makakabsat. Okay. Tata, alaan tayo nga rod, ijay, biyag ni Marta kung nagtataya na. Tapno saan tayo nga hus-husgaan isuna, tadimot na kakaasimot. Okay. Tata, ti question ko, di binasa tayo tatay. Sino iti nagsirbi ken ni Jesus? Nakita tayo tatay na, sino iti nagsirbi ken ni Jesus? Sino? Tamuyo. Ni Maria, uno ni Marta. Duada. Okay. Yeah, basta either practical or spiritual. Duada. Okay. Agpada. Sangan nagbabatikit kita yukin ni Marta. No ibagayo, Marta dayta. Hantay kuma, okay. Di kinabisi ni Marta, kaado pakakumikuman na, adamot adan na kada tayo. Ana, tay kunakon. Kunanat ti kakabsat. Okay. Ni Marta has been called practical. Practical ta aramaten na dagiti talent ay skilled na, di talento na, di pigsana. Okay. Ni Mary Mot, spiritual. Spiritual. Ta dito nga min Biblia kakabsat, ipukfukusin na it's di sa uni Apo. Ana, iso ikuna na jay inada ipatay nga jay kaimbagan ko na natatena. Kitantay jay binasa tay tatay. Pinili na ko na diyan pinili ni Maria ti kasayaatan ket saan to maikat kenkwana. Kenkwana kasayaatan, di ba? Para kanya na. Ket madin to maikat. Tay suwar ti pinili na.
Isu ti impokus ta ni Apo Jesus hanga umay nga mangiluto kanya tay ngamin. Sa bali ni Apo Jesus, sa bali ti linyana, tatta napagustuhan ni Apo Jesus ta kasayaatan ko na kenkwa na dayjay kat saan to maikat kenkwa na. Okay. So who knows? Adamo dagiti dati calling ununa andamo ti kwa ununa andati let's say the calling daw ununa andati agbalin nga adipon ti Apo into no maka malpasdan they will serve in other way. Adamo dagiti kunay papastor nga karpintero. See? Adam di karpintero mo nasan tog pastor. Adam di agdalako ti karni baboy nga pastor. So dua, practical and physical. Tani Jesus, ni Apo Jesus na panjibalay da. Pan mga dalti Biblia. Dikit din. Hanamot imbaga ti jay nga handa nga pinukusan sapen na napan kasla kumakanya ket pastor baga mamukiniading ko tamay naktulungan. Ket kun naman ni pastor tay sungarutin yung may ni pastor hambang umay agluto. Nagadula ka pa kumikumong niya anak ko. Una naman. Na. Bam nataki so pinili na ading mo. Na naman no ading na kumaday jay uno ni kakang na. So I tartarusan tayo kung makakapsat. Okay? Hintay jay question tayo tata. Okay. In reality, both were practical. Ti kinapudno na parihas da. Parihas dang practical. Kuna na toy. Both were spiritual. But on that time, ay jay ket nagsabali dalaang ta nagbingay da nga rod. Ada ka jay da ditoy. Sino nga rod mo mangintertain tatakin ni pastor no duada di kusina. Okay. No duada mo ditoy sino nga rod mo ti ka? Agi sagana nga rod ti ka pe agpapudot ti danom. Di pastor di may isam nga rod ditoy agmulmulaga ka tada di kami mga kabsat. So maysa kada so both physical, practical, and both spiritual. Nagbingay dangem awan iti mapili kadakwada. Okay. Both love and serve Jesus. Takasano mga kaya namat ngaminan ti umay makikitugaw kini Apo Jesusen. Siyempre, nakasaang pa yung lang, di bulalo ko di siyempre. Magkatado pa yung nawan. Tapno, amom no malpas mo ngamin itikwan, malpas mo ngamin trabaho di kusina, nagtala panuno mo, nagtugaw ka, taong pampanunuto mo. So, tartarusan tayo ayat. All three scriptural accounts illustrate. Pay sumot. Dagiti nga talo. Dagito ni Marta, ni Maria, kini Apo Jesus. Diyan. May sati panggapunda. Awan na idumduma kanya da. Pinagsiribyan da ni Apo, inayayat da ni Apo Jesus. Pangarod bumisita kadakwada. Okay? Amen kamsat. Okay. So, how did Martha, kung nanapete uno, how did Martha serve God? How? Nabasa kinikita kakabsa ko na, it is nowhere read that Martha had ever any husband or fellowship of man, but she, as a noble hostess, kunana, talaga nga noble nga kwa ag hostess kunana nga talaga kalakanyam ko nga sikat nag-host di ko yung hostess hanga hostess nga kwa di bar okay. Hostess ministered and serve our Lord and would also that her sister should serve him and help her, for she thought that all the word was not sufficient to serve such a guest. Kita man. Sino mo nga minti matimang serving mo tinakas special mo nga bisita? Sino?
Iso nga inaramid na jay magkababaulan na mat di mo ammo no aji in ubon na kay di pa lang parbangon tapno na lukneng. Tuno sumampo ni pastor ket han na hang masapul nga kingkin dikit igaman na lang kas di aji lasag ti spirib singko nagim. Kas jay ti kayat na ket nalinlinay ununay nakapinpintas aji pinangis-istim na una di puto madapay nyug na idi palaman dagitoy amin kakabsat nakapinpintas unay. Amen. So ammo tay kakabsat itibiyag ni Martha ket na isang sangayan unay. Na isang sangayan isuna ket tarigagay na met kakabsat iti agtugaw di sa kanan ni Apo tay nga Hesukristo ngas kagadagiti dadduma. Dagiti ina nga adut pakakumikumanda dagiti anak da lalo dagiti adu anak na dagiti ina nga iruton da dagiti anak da isaganaan da dayta kakabsat ket panagsirbi latta ken ni Apo. Isuk manipod ka dagiti kakabsat ayaten nga kabsat no daman iti napidot yo basit nga dan. Nga ti busy kakabsat pakakumikuman pakariribukan ikatentay kuma. Katentayo. Agsirbi tayo ure adu dagiti pakakumikuman tayo no para kini Apo. Adu pakariribukan tayo no para kini Apo. Nasya lata. Ngam no nainubungan ikatentay kakabsat dayta iti mangtakaw wenno mangagaw. Iti nasamit nga relasyon tayo iti Apo. When pudpud no kabsat busyness is the enemy of focus. Busyness is the enemy of encouragement. Busyness is the enemy of freedom. Busyness is the enemy of peace, joy. And then busyness is the enemy of your good relationship with the Lord. So kakabsat, no ti kinabisi yo kaslaki ni Marta, yes. Aramidin tayo. Takunana jay addalata ti ayat na kini Apo agsirsirbi kini Apo amin ket para kini Apo. When amuken patye kakabsat nga tete nga kanito addamot dagiti napidot yo nga adal. Nembang nga rabi tay amin ket ragsaken tayo tagsirbi ti Apo agbalintay ko mga busy iti pagarian na. Ngem di tayo lipatan ore busy tayo di pagarian na hantay liplipatan day di ari. Amen. Baka no busy kay di pagarian na nalipatan nyo di ari. Awan mo't lang iserbi na. So laglagi pun tayo di ari iso ni Apo tayo nga Hesukristo ket iso iti nagbubuayan iti biyagan nga nayo. Malay tayo ti Apo.